Ya dai ni na mungga gaw, nye na matut manoi mungga rai nga ai, Jaw Jau laika daw kaba 23 de rai sai. Nanhte ga baw hpe hti yu ai hte, dai ni daw kaba 23 gaw hpa hpe tsun ai re ngu hpe anhte yawng kalang ta chye. Laban nhtoi ni a Madu Hkristu ngu ai ga baw npu hta, laban nhtoi ngu ai Karai Kasang a matu san da ai nhtoi re. Karai Kasang a matu san da ai nhtoi ni mahkra hpe san seng chyoi pra ai nhtoi ngu na mai tsun ai. Dai majaw san seng chyoi pra ai nhtoi ni yawng a Madu gaw Hkristu Yesu rai nga ai. Dai hpe tsun ai. Anhte Myen mung kaw na sa ni yawng chye i, Myen mung gaw, 12 လရာသီပွဲတော် nga, ning mi hta shata 12 nga, shata shagu poi nga, i, Myen mung a poi ni mahkra hpe yu dat yang mung, shanhte a hpara hpe myit dum na, shakawn na, i, hpara, shanhte a hpara a matu galaw ai poi chyu rai nga. Ya ndai daw kaba 23 hpe yu ai shaloi mung, Yuda ni a galaw ai poi mahkra gaw, Karai Kasang shangun na galaw ai, Karai Kasang hpe daw jau ai, myit dum ai, Karai Kasang hpe shakawn ai poi lamang ni re ngu hpe mu lu ai. Ya dai majaw daw kaba 23 hpaw dat ai hte hpa hpe mu lu i nga dai hku tsun ai. Bai Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, da, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu tsun mu. Israela kashu kasha ni hpe tsun ai ga re, anhte hpe tsun ai ga n re. Laksan tsun ai rai nga, Yehowa poi nhtoi ngu nna nanhte san tawn da ai, chyoi pra ai zuphpawng ladaw ni gaw, da, ngai tawn da ai poi ni ngu nna rai nga ai. Masha ni myit la nna galaw yang kaja na re, ngu nna galaw ai poi ni n re. Yehowa nan Yuda masha ni hpe, nanhte a calendar hpaw yu mu, dai shani hta gaw dai galaw mu, dai galaw mu, dai galaw mu, ngu nna Yehowa nan tsan ya ai, chyoi pra ai nhtoi ni rai nga ai, mungga hta dai hku tsun ai. Ya na Myen mung kaw na 12 လရာသီပွဲတော် ngu chyawm gaw, i, shanhte na hpara galaw shut na galaw kun, shing dai myit lu na tinang hkan tinang galaw kun, i, dai jaw atsawm n chye. Rai timung ya, daw kaba 23 gaw tsun ai poi lamang ni mahkra gaw Yehowa san tawn da shangun ai nhtoi ni rai nga ai, da, asan sha tsun ai i. Dai poi sanit nga ai. Yawng hpe tu jahtum du hkra hti da yang, anhte poi sanit nga ai. Ndai poi sanit kaw na, n tsun shi yang, Yuda ni a, i, ndai calendar, i, shaning shata hpe gara hku hti ai, ngu hpe anhte chye na ra. I, ya dai ni anhte gaw law malawng gaw, lai wa sai bat mung tsun sai. I, anhte law malawng gaw anhte jan hpe yu nna, nhtoi hpe hti rai nga. Rai timung, Yuda htung gaw, anhte ndai solar system n i, solar calendar n re, shanhte lunar calendar ngu ai. Shata hpe yu nna, shata hte lamu ga a shamu shaprat ai lam hpe yu nna hti ai lam re. Dai majaw Yuda htung hta shata 12 nga ai, rai timung, nkau shata ni hta 29 nga, 29 ya nhtoi nga ai ni mung nga ai, nkau shata gaw 30 nga ai ni mung nga ai. I, rai timung, shaning tup na nhtoi ni hpe pawng dat yang gaw, nhtoi 354.3, i, nhtoi nga ai, i. Ndai nhtoi ni mahkra gaw Karai Kasang gaw poi sanit hpe shangun ai, poi sanit hpe shangun ai. Ndai poi sanit kaw na poi masum, poi masum gaw da, shaning shagu, Yuda kaw na kasha magam ni, kasha alat ni, taw Jerusalem de n sa n mai, sa lawm ra ai poi lamang ni re. Dai gaw mu lu. Dai majaw Karai Kasang gaw asan sha tsun ai, i, Israela kashu kasha ni hpe tsun mu. Ndai poi lamang ni kaw na shawng nnan hti dat ai hte gaw, shaning tup galaw na poi lamang gaw sanit, dai kaw na bat jahku galaw na poi gaw laban nhtoi rai nga ai. Laban nhtoi ya dai ni bat jahku anhte nawku ai. I, rai timung, Yuda ni a laban nhtoi gaw anhte yawng chye ai hte maren, i, bat mi hta na hpang jahtum nhtoi rai nga, sanit ya ngu ai, kru ya, anhte hku na gaw Saturday rai nga i, kru ya ngu ai gaw shanhte na matu sanit rai nga. Ya anhte laban, ya dai ni anhte Sunday ngu gaw Yuda ni na shawng ningnan na nhtoi, i, shawng nnan na bat mi sanit ya kaw na anhte hku na gaw Monday re ga rai nga. I, ndai kru ya shani hta Karai Kasang tsun ai, ndai gaw laban nhtoi rai nga ai, da, Yuda masha ni hpe gara hku tsun ai i nga yang gaw, kru ya tup da, makan amu shachyen lu na rai nga ai da. Nanhte kru ya tup bungli galaw mu da. Sanit ya ngu na shani gaw da, simsa nga na laban nhtoi hte chyoi pra ai zuphpawng nhtoi rai nga ai. Yuda ni hpe Karai Kasang asan ja tsun ai, ngai mungkan ga hpe hpan ai, kru ya hpan ai, sanit ya ngu na nhtoi hta ngai sa ai. Dai hte maren, nanhte mung kru ya tup bungli galaw mu, sanit ya shani gaw sa mu. Karai Kasang Yuda masha ni hpe sa na matu jaw da ai nhtoi re, ngu hpe anhte chye na. Ya kalang kalang anhte gaw Yuda ni na laban hpe, anhte Hkristan ni na laban re ngu na chye na masha ni mung nga, tsun ai masha ni mung nga, n bung ai. Yuda ni na laban gaw, bat mi hta na hpang jahtum na nhtoi hpe laban nga. Anhte dai ni Hkristan ni a laban gaw, bat mi hta na shawng nnan na nhtoi. Yuda ni na laban ngu gaw Karai Kasang tsun nga, kru ya tup bungli galaw u, rai timung, hpang jahtum na nhtoi sanit ya ngu na shani gaw nanhte hpa byin ai? Sa mu, relax. Dai majaw kru ya shani gaw, Yuda ni gaw, dai nhtoi hpe i manga ya shana de, sanit ya shana ngu na ndai Friday night, anhte hku na Friday night rai nga, i kru ya shana de du wa sai nga yang, labu palawng galai yawng i jahkum rai nna, i ndai hpang ndai shanhte na laban nhtoi gaw, i nta masha ni hkum rai nna ndai hkring sa na matu, i hkyen lajang ma ai, nga tsun ai. Dai majaw Yuda ni a laban ngu gaw hkring sa nna Karai Kasang a hpan ai lam ni hpe yu nna n-gun bai awai na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na, i Karai Kasang a mauhpa amu ni hpe yu na, aw, Karai Kasang a lam hpe grau chye na matu hkring sa shangun ai nhtoi re da. Dai ni anhte Hkristan ni a laban gaw anhte yawng chye ai hte maren, dai hte n bung ai. Shawng ningnan na nhtoi, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, Chyoi pra ai Wenyi du wa ai, Chyoi pra ai Wenyi du wa ai a marang e nawku Htingnu ngu ai, nawku hpung ngu ai hpang wa ai. Dai shani hta Madu Yesu Hkristu kyu hpyi ai, sape ni kyu hpyi ai nhtoi hpe la nna, ya dai ni anhte laban ngu gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe galaw ai re, i dai hpe anhte asan ja chye ra. Dai majaw Yuda ni a laban gaw hkring sa na matu re, anhte a laban gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re. Hpa majaw nawku daw jau ai, asan ja rai nga. Madu Yesu Hkristu nawku ai, sape ni nawku ai a majaw, anhte Madu a hpang hkan ai ni laban nhtoi hta anhte nawku ai lam re. I dai gaw asan ja mungga hta mu lu. Dai majaw, Yuda htung hta i lai wa sai aten hta, i laban shani hta sa mu nga ting, sa u nga shaloi Yuda tara hta gaw sa ai, ndai shani hta gaw bungli n mai galaw ai, nga chyum mungga gaw tsun ai i. Bungli n mai galaw ngu gaw Karai Kasang tsun ai sa na matu rai nga, relax. Rai timung, masha gaw hpa bai galaw i nga, bungli n mai galaw ai, ngu ai lachyum bai bai hpyan ai, Yuda ni gaw. Hpyan hpyan rai na gade e du hkra pyi law i nga, Yuda ndai Talmud ngu ai chyum laika kaw gaw, daw kaba 24 du hkra pyi rawng ai da. Ndai gaw, ndai laban ya shani kaw sha pyi galaw mai, n galaw mai ngu ai tara pyi 39 rawng ai. Dai majaw Yuda, laban shani sa mu nga zawn, Yuda ni gaw bungli hkum galaw nga yang, bungli ngu gaw hpa rai i ta, lachyum hpyan. Bungli ngu gaw, i, li ai rai hpe hpai ai rai nga, li ai rai hpe hpai ai nga yang gaw, punghkum n mai sit sai i, shat n mai shadu sai i, tinang ma machyi taw nga ai hpe mu yang, n mai pawn ai i, i gade li ai hpe hpai yang, bungli ngu na tsun ai. I tara ni law law bai jahkrat ai a marang e da. Ndai tara a marang e, Yuda ni a laban ngu ai gaw grau na masha a matu lit li ai lam tai wa ai. Dai majaw anhte Madu Yesu Hkristu a prat hta, Madu Yesu gaw asan ja tsun ai. Laban shani gaw masha a matu n re, masha gaw laban shani a matu tai ra. Hpa majaw sa na matu, i dai laban a madu mung ngai rai nga ai, asan ja tsun ai. Dai majaw anhte masha ni gaw kalang kalang laban ngu ai shaloi, kru ya gaw sa na matu rai nga. Ya anhte pan ngai hkying gau sa ai, nampan sun sa ai, i Karai Kasang a hpan da ai lam ni hpe yu na hkring sa ai, n-gun la ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni a laban gaw, nawku Htingnu de sa na Karai Kasang hpe nawku nna, mungga madat nna, n-gun la ai lam re. Dai majaw, anhte laban ngu ai shaloi grai myit hpe simsa ai hte, Karai Kasang a mungga hte anhte n-gun la na matu Karai Kasang lajang ya ai lam re. Dai majaw, laban nhtoi gaw masha a matu n re. Masha gaw laban nhtoi a matu. Laban nhtoi gaw masha a matu n re sha, masha gaw laban nhtoi a matu rai ra ai. I mungga dai hku tsun nga. Dai majaw laban ngu gaw bat jahku galaw mat wa na lam hpe tsun ai da. Ngut ai hpang Karai Kasang gaw poi sanit a lam hpe tsun ai. Ndai kaw na shawng nnan na poi gaw da, shalai wa ai poi rai nga ai da. English gaw Passover nga i, anhte yawng chye na. Anhte nkau, anhte nawku hpung masha ni lai wa sai ten hta lawm ga ai, ndai gaw Yuda hpungki langai sa nna, dai shana shanhte gara hku lu sha ai, ngu ai, shanhte a lu sha, ndai Seder ngu ai i lu sha, anhte hpe woi sha i nkau hpung masha ni lawm ga. Dai shana hta anhte shanhte lu sha laksan lajang da. I dai shana hta kanu kawa ni hte nta masha ni yawng hkum ai. Hkum ai ten hta i, laksan rai na, lu sha lajang rai na, saboi ntsa gaw masha hkum sai, nga yang, dai shana hta ma ni gaw ma langai gaw rawt nna san ai. E, awa e, ya dai shana gaw kaga shana ni hta grau nna lak la ai gaw hpa majaw rai, ngu ga rawt san ai. Dai zawn kawa gaw rawt wa, o, tingnyang gaw dung rawt wa na. E, sha e, dai shana gaw kaga shana ni hta grau nna lak la ai gaw, lai wa sai aten hta anhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang Egutu mung kaw na, mayam prat kaw na shalawt wa ai shana re. Dai shana hta hpa byin ai nga yang gaw, hpang shani anhte n lawt shi yang, dai shana hta masha jasan na matu Karai Kasang gaw, Yuda ni a kasha alat, dusat alat ni n si na matu, sagu hpe sat nna, sagu sai hpe nta chyinghka lam kaw chya da shun ai. Ndai sagu chya ai nta hpe mu ai shaloi gaw, wenyi ndai kaw na i lai mat wa nna, sai n chya ai nta kaw na kasha alat ni yawng gaw si mat wa ai. Dusat a sai a marang e, i Karai Kasang anhte hpe hkye la ai, anhte lawt lu ai, ngu ai nhtoi hpe myit dum na matu galaw ai re. Sai hpe chya da, ashan hpe nta kaw atsawm re i chyu sha rai na, family gathering hpang jahtum na lu sha rai nga, mayam prat kaw shanhte sha ai lu sha. Dai hte maren hta rai nga, dai ni anhte shaloi wa, shalai wa ai poi hpe, dai ni anhte Hkristan ni matut nna Karai Kasang gaw myit dum shangun na matu gaw, Yuda masha ni dai ni dai ten du hkra myit dum ai ngu gaw, Karai Kasang a makawp maga ai, si ai kaw na shalawt ai hpe dum ai zawn, mayam prat kaw na lawt ai hpe dum ai zawn, shawng kaw Karai Kasang lajang da ya ai, myit mada lam ningnan rai nga ai, mungdan ningnan, ga ningnan de du na ngu ai myit mada lam hpe shadum ya ai lam re. Dai ni anhte Hkristan ni a lawt ai lam gaw asan hta rai nga, Madu Yesu Hkristu ngu ai mara n rawng ai sagu i si hkam ai a marang e, Madu a sai hte anhte gaw lawt lu ai. Dusat a sai chya nna lawt ai, aten du yang bai si na rai nga. Rai timung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta hkaw kau ya sai a marang e anhte lawt ai ni gaw, htani htana asak lu nga ai. I dai majaw, 1 Yawhan kaji 1 kaw na 7 hta hpa tsun ai, Yesu a sai gaw da anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai. Dusat sai gaw lawt na re, Karai Kasang a kam, Karai Kasang a ga hpe kam na chya da ni lawt ai. Dai ni, anhte a yubak kaw na lawt ai, ngu ai Madu Yesu Hkristu a sai shalawt lu ai ngu hpe kam ai ni, anhte si ai kaw na lawt lu ai, htani htana asak lu ai, dai rai nga ai. Dai majaw, shalai wa ai poi ngu gaw, dai ni anhte Hkristan ni a matu hkye hkrang la ai lam, redemption, ndai hpe dum na matu re. Nambat lahkawng, hpa poi i nga yang, matsi n rawng ai muk hpe sha ai, i, unleavened bread, i, ndai kaga Chyum laika ni hta gaw, azuma poi ngu na galaw ai da, matsi n rawng ai muk hpe sha ai poi da, ndai gaw hpa majaw galaw ai i nga ya, shawng shana i sai chya da ai a marang e rawt sai, hpang jahpawt gaw mayam prat kaw na rawt na re majaw, muk hpe i matsi bang na atsawm ju kakang taw nga na ahkying n nga sai. Muk tawng hpe sha hpai nna, matsi n rawng ai muk tawng hpe sha hpai nna pru wa, lam tingnyang gaw dai muk sha nna n-gun la ai lam hpe dum na matu, sanit ya matup ndai ahkying aten hta, Yuda masha ni ndai matsi n rawng ai muk hpe bai sha nna, Karai Kasang lai wa sai aten hta matsi n rawng ai muk a marang e anhte hpe n-gun jahpring ya ai, ngu ai lam hpe dum na matu galaw ai rai nga ai. Me langai tsun ai, ndai Yuda ni a ndai Seder ngu ai ndai lusha sha ai gaw anhte lawm ga ai ni gaw, mu i ndai muk ahkyep i, ndai ngai yawng gaw, nam bya chau rai nga ai, nam bya chau, shanhte gaw ndai matzah nga i, nam bya chau hpe yu dat yang, Shi gaw lachyum pru nga, yu dat jang muk gaw, htura hkran, ira hkran, hkren re mu lu i, lapran gaw apau ni lawm ai. Ndai gaw shanhte grai lachyum rawng nga, ndai lachyum gaw hpa i, nga yang, ndai gaw Madu Yesu a hkumhkrang hpe myit dum na matu re. Htura hkran, ira hkran du jang, ndai gaw i, hkren re mu lu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang gaw kayat ai a marang e, ana ni i gade machyi makaw hkrum ai ngu hpe myit dum na matu re i. Dai muk a marang e, i, masin lawm ai muk hpe sha nna, htaw nam mali kaw i, Yuda masha ni n gun la ai hte maren, i, wudang ntsa hta Madu Yesu Hkristu tsun ai, nye nma a majaw nanhte ana ni mat sai, nanhte n-gun atsam ni hpring sai ngu hpe dum na matu galaw ai lam rai nga ai. I. Dai majaw shanhte ndai poi shara hta sha ndai muk hpe grai lachyum shaleng ai, grai tsawm ai i. Tsun mayu ga gaw, Yuda ni a lusha mahkra hta lachyum rawng ai ngu hpe mu lu. Dai majaw 1 Korinhtu 5:8 hta hpa tsun ai i nga, ndai muk gaw da Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe i myit dum na matu rai nga ai. Hpa tsun ai nga, matsi dingsa hte n rai da, n hkru n hkra hpye ai amu ngu ai matsi hte mung n rai da, matsi n rawng ai san pra nna tengman ai hte poi galaw ga, poi galaw ga. I dai ni anhte poi daw sha ai, i matsi n rawng ai muk hpe anhte la nna, i mai byin ai ni, i dai sha ai lam gaw, ndai matsi n rawng ai muk a marang e Karai Kasang anhte hpe n-gun jaw ai, shalawt ya ai, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte n-gun atsam, wenyi n-gun atsam hpe hkam la lu ai, n-gun atsam lu na matu re. Dai majaw anhte gaw lam shagu hpe ngai dang di lu ai, ngai hpe n-gun lagaw de shaja ya ai Hkristu a marang e. Matsi n rawng ai muk sha ai poi hpe galaw ai. Nambat masum gaw hpa rai nga, shawng ai nsi nai si, shawng nnan na si, anhte Jinghpaw hku nga yang gaw, anhte buga kaw na sa ni yawng chye, anhte nnung nan sha ai i, mam nan sha ai, shing n ndai mam dan ai ahkying i, kau yik ting poi daw, ngu na shapying ai lam ni law law nga. I, ndai daw kaba 23 kaw na 11 hta hpa tsun ai i nga, shawng dan hpang ai da, hkauling gaw hkinjawng wa hpang de la wa na marit dai da, hkinjawng wa gaw da, dai hkauling hpe Yehowa man e n wawt nna, n wawt na rai mu ai da, n wawt hkungga jaw ai. I, Karai Kasang a man gaw shawng nnan na la wa ai, Israel myu sha ni a nsi nai si hpe hpai re nna Karai Kasang hpe daw jau ai lam galaw ai da. Lachyum gaw shawng Hkanan mung de Israel myu sha ni shang wa ai, shawng nnan hkai ai, shawng nnan ngai ai nsi nai si hpe mu nna, ndai hpe jaw ya ai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe myit dum nna, shawng ai nsi nai si de Yehowa hpe hkungga jaw ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte u ti, u ti nga na jaw ai dai re, shawng nnan galaw lu ai kaw na lahka, i, shawng nnan hkam la lu ai kaw na chyeju, rai ni anhte nawku hpung masha ni law malawng gaw, ya ndai gaw hkinjawng wa hpang de la wa na myit dai, nga ai, law malawng gaw anhte hpung up wa hpang de sa jaw ai ni nga ai i, dai majaw ngai tsun ai, re, nanhte hpung up wa hpang de la wa ai gaw re, ndai gaw matut ka da ai, ndai rai timung, hpung up wa mung, ndai u ti hpe, da i taw Yehowa man e hpa byin ai, jaw jau na matu re, nga re majaw, hpung up wa hpe n jaw ra ai. I, htam shi lu sa bang ai shani, htam shi lu gaw bang u, madung gaw ndai u ti ngu ai, shawng nnan ngai ai alu, shawng nnan lu ai nsi nai si alu gaw kadai de seng ai? Yehowa de seng ai re. Law malawng gaw shara, shawng nnan lu ai alu re nga sa jaw i. N re law, ngu tsun dan ni nkau mi, n re shara hpe jaw mayu na, ngai hpe n jaw mayu ra ai. I, mungga gaw Karai Kasang hpa tsun ai, tsun ai hte maren Karai Kasang a hpang de la sa ra ai alu re ngu hpe dai ni kalang mi bai chye na shangun mayu. I, lachyum gaw ndai shawng ai nsi nai si hpe Karai Kasang hpe jaw ai a marang e Karai Kasang hte matut mahkai ai. Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang gaw masha hte matut mahkai ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha alat rai nga ai. Langai sha nga ai, shawng nnan na kasha re, dai hpe jaw kau ai a marang e, Karai Kasang gaw masha hte matut mahkai ai lam bai lu ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni mung, kasha alat rai nga ai Madu Yesu Hkristu a marang e she Karai Kasang hte bai matut mahkai lu ai, ngu ai lam hpe myit dum na matu re. Nambat mali gaw, Pentecost ngu ai poi re. Myit shawng nnan na poi gaw, shawng nnan na Yuda ni a Nisan ngu ai i, anhte hku na gaw January re ai ga rai nga, Nisan ngu ai Mawrka mying n re i, shan na shata mying, dai shata mi kaw sha galaw ai poi masum re, ngut ai hpang, ndai shani 50 ya na ai hpang, bai galaw ai poi hpe gaw da, Pentecost ngu ai poi re da, lachyum gaw 50 ya ngu ai lachyum rai nga, Pentecost ngu ai gaw i, Yuda ga hku na, dai shani hta galaw ai poi re da, ndai bat mi tup gaw i, lusha sha ai, i, lusha sha na Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam ni hpe galaw ai, lusha sha nna, anhte ndai Yuda ni na htung kaw gaw, ya ndai Yuda masha ni mayam prat kaw na lawt wa ai, lawt wa ai kaw na, nhtoi 50 ya du ai shaloi, Mawshe gaw taw Sina bum kaw Karai Kasang jaw ai tara hpe hkam la lu ai, nga i. Anhte ga shaka ningnan de du wa ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai kaw na, shani 50 ya du ai hpang, i, Karai Kasang gaw tara n re chyoi pra ai wenyi jaw ya ai, chyoi pra ai wenyi hpe anhte hkam la lu ai. I, dai majaw Pentecost ngu ai nhtoi, 50 ya ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw anhte nkau Orthodox ndai Hkristan ni gaw dai shani hta, i, shana tup n yup ai, nayi 24 n yup ai. I, shanhte na ndai Torah ngu ai, i, Yuda ni a laika buk hpe hti ai ni, shada da garan kachyan ai, bawng ban ai, akyu hpyi ai lam ni hpe shana tup galaw ai. Hpa majaw nga yang, anhte Chyum laika gaw, Mawshe, Karai Kasang jaw ai tara hpe n la shi yang, lung wa hkyen yang, i, Israela amyu sha ni yup taw nga ai hpe mu nna, sharawt ai a marang e, dai ni Orthodox Hkristan ni gaw dai shana tup n yup ai sha maja nna, i, myit dum ai lam hpe galaw ai da, myit dum ai lam hpe galaw ai. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang shalawt ai, ngu ai lam hpe kalang bai myit dum nna, Karai Kasang galaw shangun ai poi lamang re. I, dai ni anhte Pentecost ngu ai gaw, chyoi pra ai wenyi hkam la lu ai a marang e galaw ai rai nga ai, ngu i. Dai majaw shawng na poi sanit nga ai kaw na, langai kaw na mali du hkra hpe yu ai shaloi, i, shawng nnan na, i, Passover shalai wa ai poi, i, langai, lahkawng, masum, mali ya, Pentecost du hkra gaw ngut mat wa sai lam ni hpe tsun ai rai nga. Dai ngut ai hpang gaw shata mali tup hpa poi lamang n nga ai da, Yuda ni a htung gaw, shata sanit ngu na kaw she poi lamang masum bai Karai Kasang masat ai hpe mu lu ai, i, sanit, shata sanit na ai hpang. Dai majaw nkau, anhte Chyum laika kaw gaw, anhte 7 days i, nhtoi sanit ya, i, ndai bat sanit, i, sanit ni ngu ai sanit gaw grai ahkyak ai hpe mu lu. Dai hte maren sha rai, anhte KBC sara kaba ni tsun tsun re, anhte KBC kaw mung, lucky seven, seven nga kai tsun tsun re, i, ya n nga mat sai, sara kaba Lap Myen. Tsun yu ga gaw, Yuda htung hta mung ndai sanit ngu ai gaw, shanhte a matu grai akyu lachyum rawng ai lam re. Shata sanit du ai shaloi, kalang mi bai Karai Kasang tsun ai. Dai shani hta shawng nnan galaw ai poi gaw da, pahtau dum ai, pahtau dum ai lam re. Tsun yu ga gaw, pahtau dum ai ngu gaw, shangoi dat ai, shangoi dat ai ngu gaw, anhte hpe shadum ai poi rai nga. Hpa hpe dum na matu i? Hpa hpe dum na matu i nga yang gaw, ndai poi ngut ai hpang 10 ya ngu na shani galaw na, Yom Kippur ngu ai i, Karai Kasang a, i, ndai mara hpe, i, jep joi ai lam hpe n du shi yang, tinang hkum tinang, i, jin taw ga na matu, shajin da na matu, Israela amyu sha ni hpe ndai pahtau kawut nna shadum ai lam aten ladaw re. Dai majaw Chyum laika kaw yu shaloi, ga shaka dingsa kaw, ndai gumhpraw de galaw ai pahtau lahkawng nga nga i, shata mi na hpang shadum, shata tup gaw ndai pahtau kawut nna Israel amyu sha ni hpe shadum taw nga ra nga. Ndai pahtau dum ai nsen hpe na Israel amyu sha ni yawng tinang myit masin hpe shajin, i, tinang myit malai lu ra ai ni lu, i, tinang myit hpe shagrit nna, grai tinang myit hpe san jep ai aten ladaw re. Pahtau dum ai a marang e, Israela amyu sha ni e, aten du na hkyen sai. Anhte a myit masin ni hpe anhte bai shajin da ga, anhte bai shara mi kaw rau jup re na, Karai Kasang hpang de sit shang wa na matu, Karai Kasang a jep ai lam hpe anhte hkam lu na matu, ya kaw na san seng saga, shada da, bai shadum ai lam aten ladaw re. Anhte ga shaka dingsa de du wa shaloi gaw, anhte Tesaloni laika kaw hti yu shaloi, anhte gaw, i, ga shaka dingsa kaw gaw, ndai gumhpraw de galaw ai pahtau hpe dum ai n re i, anhte Myen hku nga yang uju, ndai sikju ni hte, uju de dum ai, chyeju hpe dum ai, tsun yu ga gaw, ndai chyeju hpe dum ai a marang e, anhte nawku hpung hpe Karai Kasang hpa byin ai, woi la na, Myen ga hku gaw ချီဆောင်ခြင်း i, sharawt na aten ladaw hpe shadum ai lam rai nga ai. Dai ngoi nsen gaw, dai ngoi nsen du ai shani gaw, ya anhte nawku htingnu kaw dung taw nga ni yawng hpa byin ai, ntsa de swi tawm rai mat nna, aten rai nga ai. Nambat 6 gaw yungkyipu ngu ai myit i, anhte a mara hpe Madu Yesu Hkristu a marang e magap ya ai. I, yung ngu gaw shani, kyipu ngu gaw mara hpe magap kau ya ai, ngu ai lam rai nga. Karai Kasang a jep jaw ai npu gaw, anhte mara lawt ai masha langai mung n nga. Rai timung, anhte a mara ni hpe Madu Yesu Hkristu a sai a marang e, magap kau ya a marang e, Karai Kasang a pawt singdawng ai kaw na anhte hpa byin ai, lawt lu ai, ngu ai nhtoi. Tinang myit masin hpe shagrit nna, i, Yuda masha ni gaw dai ahkying ten hta shat gam ai lam ni, i, tinang myit hpe tinang bai bai atsawm rai na san jep nna, i, grai, gara hku tsun na, i, ningsha nna, i, grai chyu chan chwi ta nna nga ai nhtoi re, da, i. Anhte lai wa sai, Kru Mat Wa laika kaw sharin ai, tsun ai hte maren, dai shani gaw bainam lahkawng la sa na, bainam langai hpe gaw sat ai, nawng gaw, bainam langai hpe gaw sumri gyit na taw, nam maling de woi sa mat wa ai nga i. Nam maling kaw na woi sa na taw, nam maling kata dat dat ai. Bainam wa atsawm sha nam maling kata shang mat wa sai, lawt mat wa sai, ngu ai bainam hpe gaw anhte scapegoat nga rai nga i. Anhte mara kaw na lawt sai, ngu ai lachyum. I, bainam wa atsawm lawt sai nga hpe hkinjawng wa mu ai shaloi, taw shana dat ai Jerusalem de, "E, bainam wa atsawm lawt sai law," nga, Yuda masha ni mung, "E, anhte mung mara kaw na lawt sai," ngu na pyaw nna, poi kaba hpe jawm sha ma ai. Dai majaw, yungkyipu ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte gaw mara kaw na lawt lu sai, ngu na ya dai ni anhte poi daw lajang da, dai rai nga, shi a chyeju hpe dum mu. Hpang jahtum na poi gaw sum poi rai nga ai, da. Sum. Hpa hpe dum na matu i? Mayam prat kaw na pru wa ai, lam kaw nta n nga ai, sum kata kaw yup ai, i, Karai Kasang a lajang ya ai, makawp maga ai, ndai makawp maga ai sha i, sum kata kaw yup ai hte maren ra n rawng hkra Karai Kasang jaw lu jaw sha ai lam ni mahkra hpe galaw ai, ngu ai lam hpe dum na matu, da. Sanit ya tup ndai nhtoi du jang, Yuda masha ni sum hkyen nna, sum kata kaw yup nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam hpe galaw ai. Ya, dai ni anhte, dai ni na aten nga yang gaw, ya nau nna summer aten du sa na i, anhte tent ni gap nna nga ai zawn ni baw rai nga, sanit ya tup nga ai da. Yuda masha ni gaw dai nhtoi sanit ya ngu na nhtoi hta, sanit ya tup sum kaw rau nga re na, hpang jahtum na ngu na nhtoi hta, hkinjawng wa gaw sa nna, htaw hka htung kaw na hka sa ja ai da. I, shan na htung kaw sa ja re na, hpang jahtum nhtoi gaw ndai hka hpe tingnyang ntsa kaw na i, lunglawk ntsa de ru bang ai da, lahkawng lang galaw ai da. E, lachyum gaw, nam maling kata kaw Karai Kasang sa shaloi, hpang gara ai aten hta Karai Kasang gaw lungrawk kaw na hka hpe jaw ya ai, ngu ai hpe myit dum na matu galaw ai lam re. Hkinjawng wa hka ja, hka ja na ru bun ai de, Israel myu, ndai Yuda masha ni gaw hpa hpe jawm mahkawn ai i nga, Isaiah laika daw kaba 12, daw kaji 3 hta ka da ai i, hkye hkrang la ai hka htung ni hta da kabu gara ai myit hte hka ja lu na marin dai. I, mahkawn hku na mahkawn ai da. I, ngai jaw n chye mahkawn ai. I, Yuda ni jaw gaw, e, hkye hkrang la ai hka htung kaw nna, i, anhte chyoi pra ai, kabu gara ai ngu ai hka hpe anhte jawm ja, jawm lu saga, jawm lu saga ngu na dai myit na chyum daw hpe mahkawn hku na jawm mahkawn ai. Ya Madu Yesu aten hta du shaloi mung sum poi kaw sa lawm ai hpe anhte mu lu. I, ya myit na zawn mahkawn ai shaloi Madu Yesu mung mahkawn na rai nga. I, myit na Isaiah laika daw kaba 12 daw kaji 3 hpe. E, mahkawn gaw dai hpang. I, shi hpa tsun ai i nga, Yawhan laika daw kaba 7 kaji 37 kaw hpa tsun ai i nga, dai hku ga, shaloi da, dai poi a jahtum nhtoi ngu ai, nhtoi kaba hta da, hpang jahtum na nhtoi gaw ndai kaba htum ai, hpang jahtum na shani mayat hka jaw ai aten i, ndai shani hta da yawng mahkawn rai na yawm zim mat ai aten hta, Madu Yesu hpa tsun ai nga, Yesu gaw da tsap da nna da, hpang gara ai wa nga yang gaw da, ngai hpang de sa lu rit. Yawng mahkawn ai, Karai Kasang gaw lung raw kaw na hka jaw nga ai, ngu ai mahkawn shakawn ngut ai, yawng zim mat ai aten hta, Madu Yesu rawt wa, "E, kadai naw hka hpang gara ai, hpang gara ai ni ngai kaw sa lu rit," mayat anhte kahti galai hti gaw lawm sai, manu japu n jaw ra, lung raw kaw na hka hpe lu yang gaw, lani mi nanhte bai kawsi na re, ngai asak hka hpawk hpe lu yang chyawm gaw, nanhte hpa byin ai, prat tup kawsi na n rai sai. Masha ni yawng Madu Yesu hpe yu. Tsun yu ga gaw dai ni, anhte Karai Kasang a marang e anhte lu la ai hka gaw, yu maya hka kalang bai kawsi na hka n re, asak hka hpawk hpe anhte lu ai ni rai ga ai, ngu ai hpe myit dum na matu, sumpoi hpe galaw ai lam re. Dai majaw, lai wa sai aten hta, anhte ndai Libya, ndai Libya tamada i, ndai Gaddafi nsi shi shaloi, ya ne New York de Kula Tamaka sahpawng sa ai nga i. Sahpawng sa ai shaloi, ndai sumpoi shata kaw ang taw re majaw, Gaddafi wa htaw nampan sumrawt sa nna sum kata kaw yup ai nga, nanhte shi laika ga na hti ga na re. Tsun yu ga gaw, ga shaka dingsa kaw Karai Kasang tsun ai hte maren, Karai galaw ai lam rai nga. Ndai poi sanit hpe yu dat ai shaloi, mayat ngai tsun ai hte maren, yawng gaw Karai Kasang hpe dum na matu, Karai Kasang hpe shakawn na matu, Karai Kasang a matu galaw ai poi ni chyu re. Shawng nnan na poi mali rai nga ai, i Passover hkye hkrang la ai, i matsin nawng mai muk hpe sha ai, shawng ai nsin ai si hpe Karai Kasang hpe jaw ai, 50 ya bai galaw ai, Pentecost ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi tara lu ai, i ga shaka ningnan hku na gaw, Chyoi pra ai Wenyi lu ai nhtoi ni mahkra gaw, anhte Hkristan ni a matu ngut sai lam hpe tsun ai re. Ya dai ni anhte yawng gaw Chyoi pra ai Wenyi lu sai. Ngut ai hpang shata mali zim ai. I dai gaw dai ni na aten hta gara hku chye na mai i nga, nawku hpung ni, the age of church, chyeju daw kala nga, dai hpe tsun ai ga rai nga. Ndai shata mali gaw zim taw nga. Ya nau n na yang, du na lam gaw, anhte yawng chye i, pahtau dum ai nsen hpe anhte na na re. N du shi ai, dai gaw du wa na, du wa ai ten hta anhte yawng hpe jeyang na ngut ai hpang gaw, Madu Yesu Hkristu kalang bai hpa byin ai, up hkang na, kaja ai n kaja ai hpe ginhka na, ngut ai hpang gaw, Karai Kasang hte rau sumsing lamu kaw anhte htani htana nga na, sum kaw nga ai, Karai Kasang a bau maka ai npu kaw anhte hpa byin ai, shang rawng ai, ngu ai lachyum hpe chye na na matu, galaw ai lam re. Dai majaw, ya anhte jaw jau laika hpe, langai hpang langai anhte hkaja mat wa ai, pru mat wa ai laika hpe hkaja mat wa ai shaloi, anhte mu lu, tara ni, tara ni, anhte hkan na matu jaw i, ngai tsun sai. Tara hpe hti magang, anhte n lu hkan ai ngu hpe anhte myit dum nna, tara hpe lu hkan ai Madu Yesu Hkristu hpe grau chye na matu re. Ya dai ni ndai poi lamang ni hpe yu ai shaloi mung, mahkra gaw, ndai poi lamang ni a Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu kaw hkum tsup nga ai, ngu ai hpe myit dum na matu, Yuda masha ni hpe Karai Kasang jaw ai lam re. Nga dai majaw, Kolose laika daw kaba 2 daw kaji 16 kaw na 17 ta i, sha hpa, lu hpa, poi shani, shata praw shani da, laban nhtoi ni yawng a, ndai lam ni mahkra gaw shingna sha rai nga ai da, jet ai hkumhkrang gaw Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw, kalang kalang ya gaw anhte yawng chye hte maren, Yuda ni a i, ndai Lent i, ubuk, 40 ya ubuk rai nga ai. Nkau mi galaw ai, nkau mi n galaw ai, galaw ra na i, n galaw ra na ni san ai ni nga ai. Rai timung, anhte chye da na lam gaw, dai ni, ga shaka dingsa hta Yuda ni a matu Karai Kasang poi law law, lamang ni law law jaw da ting, ga shaka ningnan kaw du wa ai shaloi, ndai poi lamang ni mahkra a Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu tsun ai, dum nga na matu galaw mu, ngu ai poi langai sha nga. Dai gaw hpa i, dai ni anhte shang na, shana shat sha poi rai nga ai. Hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw poi law law nga ai kaw na, ndai poi langai hpe sha galaw mu ngu tsun ai i? Dai ni anhte shang ai Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi ngu gaw, mayat tsun ai poi sanit a lachyum mahkra a ginchyum lawm sai asak hkrung ai shana lu sha poi re. Dai majaw, dai ni shana lusha poi de anhte shang wa ai shaloi, law malawng gaw tinang hkum tinang dinglik yu mu, ging dan ai i, n ging dan ai i, i, myit yu nna she shang mu, nga rai majaw, myit hta grai n pyaw zawn re na i, myi man muk muk re na shang ai ni law law nga. Rai nna, Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Karai Kasang gaw ndai poi sanit hpe galaw ai shaloi da, kabu gara ai myit hte nanhte galaw mu, kabu gara ai myit hte. Dan e anhte poi raw shang ai ngu gaw, kabu gara ai myit hte shang na ahkyak ai. Hpa majaw, anhte n dang di ai lam ni mahkra hpe Madu Yesu Hkristu e galaw kau ya sai, hpring tsup sai, ngu ai lam hpe hkam la lu ai rai majaw, kabu ai myit hte galaw na ahkyak ai. Yuda masha ni hpe poi lamang sanit, shu mashi, shu masha prat du hkra galaw ra ai, Karai Kasang tsun ai, Israela ni hpe. Dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai, nye a chyeju hpe adum nga na matu galaw mu. Gade lang galaw ra ai n tsun ai. Rai timung, galaw shagu dum taw nga ra ai. Gara aten du hkra galaw na, Madu Yesu Hkristu asan sha tsun ai. Ngai bai wa ai aten du hkra galaw nga ra ai. Ya dai ni anhte langai hpra kabu gara ai myit hte anhte a malai Madu Yesu Hkristu wa kau ya sai, ngu ai kabu gara ai myit hte tinang myit hpe atsawm sha hkyen lajang rai nna, shana sha ku de shang wa ga, ngu nna yawng hpe lajin mayu hku re ngu, ya kying ten hta, poi daw hta lit nga ai hpungtau ni hku na shawng kaw shara la ya marit, ngu nna mung lajin mayu hku re ngu.